100 gram kencur, 1 buah jeruk nipis, madu, air. Kalau nggak punya blender bisa diparut, kalau punya blender bisa di blender. Tambahkan air sedikit, kemudian di blender. Kemudian kita saring, saringannya kita pindahkan ke gelas. Kita tambahkan madu, kita tambahkan jeruk nipis, kemudian kita aduk-aduk. Tada, ramuan kencur, jeruk nipis, madunya udah jadi. Yuk kita icip-icip. Rasanya seger banget di tenggorokan. Kencur ditambah jeruk, asamnya, manisnya, madu sangat enak banget dan menyehatkan. Untuk para biduanita, kalau pengen suaranya lebih merdu, bisa menggunakan resep ini. Kalau mau mencoba silahkan, enggak juga enggak apa-apa. Jika sakit berlanjut, segera hubungi dokter.